Phasalo Tipra Motha TWF ni adongjwk song Jirania thanao khopjak Bodol Misip kamio thangwi thwi thangjak Ajit Debbarmani bwsajwk song bai kok salaikha tei nukhungni bororok bai kaham hamya koklam salaikha. Thwi thangjak Ajit Debbarmano bwtharnai bihik Rita Debbarma khoroksa bwrwi wng twtwi haste Tiprasa dophani bwrwirokni mwkhang sokha, dophani bwrwirokno lachi rwkha hwnwi sejawi sakha TWF bodol. Belai khe kha khambo, belai khe kha nangmani kok. Tei uansuk phai khe chwng bwrwi wngwi belai kheno lab lachi. Obo hai kaisa kotorma gotona wngwi thangkha. Thangnai 31 tarikh ni horo chini takhuk Ajit Debbarma. O chwng tabuk borokni nogono phaijak. Bini sakni hik se tei kumni chwla bai chasmai tangwi bono butharmani. Abo chini bwrwini somajo belai kheno selengma sicha, belai kheno chwng selengo tai jolio. Karon obo chini bwrwini somajno, chini society no belai kheno hamyao khiklai sibikha. Obo hai bwrwi bo chwng aswk torkha, waisa phano bwsaino butharo rok hinwi khwnaya kho. Hamjaklaiya, chajaklaiya wngkha khe sabni nukhungo walaiya tongba. Sabni nukhungo walalaiya tong. Nukhung kha khe ma walalaio, ma hamlaio, ma jolilaio. Hai phano aswk chaliya no chaliya hwnkhe kaglai phano thango. Tobo jan jan bwsaino kebo butharya. Phiya ba chwng obono first time chwngni, chini Tiprasani bisingo chwng nukgo. Aboni bagwi chwng chini TWF Central Committee theke o takhuk Ajit Debbarmano je butharnai, bini bihik tai bini bihikni chasmai tongnai chwla Bishal Debbarmano chwng phasi rinani wngthun hwnwi chwng TWF ni Central Committee theke chini dabi narigo. Karon borok hai borok rok jodi tini yogwi thangkha hwnkhe, abo belai khe kolongkor wngwi thangnai, ulni bobishoto chini next generation rok abono swrwngnai, teibo obo hai gotona wngnai, karon borok yogwi thangkha bwla, borok kunu wngliya bwla hinwi teibo porboti borok rok teibo abo swrwngwi teibo obo hai samung khlai toknai, khlainai. Aboni bagwi chwng chini TWF Central Committee theke chwng abono phasi order sanwi chwng kobo thana hin tongo, chwng PS bo thangnai, Jirania PS o thangwi chwng aro IO sabo bobo hai bo case sikha, chwng abono kisa nai lainai, chwng chini thana o bo chwng o kokno sanai, chwng kothor sasti tai phasi order rinani bagwi borok khoroknwi no chini dabi obo nangnai. Hambai. Belai kheno hambai chini media takhukno. Hwnkhe chwng tini o jaga phai sokpaimani hwnkhe Bodro Misil kamini thanai 1 tarigo, 1 tarik no hwnchina, 1 tarik wngnani swkangni horo chini takhuk Ajit Debbarma bo NIT college ni security guard khainai. Bono bini bihik tei bo bai chasmai tongnai chwla abo khoroknwi miliwi jobabe bono butharkha. Obono khwnawi chwng kisa late wngkha tini phaimani, hwnkhe obono chwng tini visit khaina hinwi phailaimani. O jaga chwng nukphaikha bini bwsajwk khoroknwi, bini takhuk bukhuk tei bini nok. Bono je spot o butharkha aphuru chwng naikha. Kok khai obo se belai kheno bwkhao dukho nangmani kok hai se. Belai kheno bwkhao dukho nangkha ebong logi logi obo belai kheno job jolikha. Tamni bagwi hinmale obo somogro chini gota Tripura ni Tiprajwk rokni kaisa lachima singsa gotona bo khlaikha hai se. Chwng nugo onek jaga no songsaro onek problem chwnglaimani, kintu o jaga to chwng nukha social media ni bisingtwi ba bini takhuk bukhuk rok bai salaimani bisingtwi bini nukhungo kunu obo hai jamela khlaimani, bwsai jamela khlaimani, bihik jamela khlaimani chwng nukya kho. Kintu hai phano mane bihik jebabe bini uporo belai kheno bo belai kheno chaliya hai se. Prithibi sakao obo hai gotona khubui no birol wngkhana hai ma tongo. Ebong chini society o to obo hai gotona rok wngya kheno hinwi chwng uansuk hai se. Hwnkhe obono chwng belai kheno condemn khlaio as a bwrwi wngwi gota rajyoni bwrwi rokno obono chajakliya. Chini Tiprasa dophani bwrwi rok obono chajakliya. Hwnkhe side by side chwng obono nainai je bono obo hai khe aswk khe khairokma singcha khlai bono butharmani. Hwnkhe o butharnai rok jate kunu motei excuse tongthung, borok sasti manthung, obono upojukto belai kwrak sasti borok manthung, abo chwng dabi khlaio. Hwnkhe thaichingno ani bukhuk chini working president TWF ni Ani bukhuk Monihar sama hai chwng PS o bo thanai, oboni chwng khuja khuji khainai. IO sabo bo theke bini case diary file khlaijak abo chwng nainai. Tamo khe chwng naio, borokni belai kheno kwrak sasti wngthung, ar obo dristantomulok sasti jate borok manthung. Karon chini society o obo hai gotona mwchangya hai se obo. Nwng nangkha hwnkhe bihik bwsaino nwng thik ase hamjagwi kaijak phano, kaisa certain time o thangwi nwng hamjaklaiya wngwi phan mano, nogo kwthalaiya wngwi phan mano. Nini option tong bwle, nwng kaklai thangdi, ba nini alka chwla kubun tongkhai nwng hamjaklai thangdi, bwsai bai salai kaklai thangdi. Kintu borokno obo bai khe nisringso babe hotta khainani ba butharnani, o belai kheno chaliya. Bo belai kheno chaya samung khlaikha. Chwng belai kheno bono condemn khainai, totally chwng bono bo sasti maya sak porjonto chini bwkhao khakchangma mangla hwnwi asa khe. Hambai. Madam ni sinimung? Ang Gita Debbarma, ang emne Tipra Mothani khoroksa warriors, samung khai tongo Maharajani followers, hwnkhe ani bumung Gita Debbarma.